upsetting news na matter which very unfortunate ang siring khan wrong nai kha but exactly mani rang pusan bepar bo tongo amono please delete khaite nang Hinke baya bro no lamsu ani YouTube channel no nugi man kan thumbnail tai title nukui no ang tamo video samu nai viral chol tonga ekdom no chini prasang boko buni jati ro kaji thaman bai velai no troll ungi jagi tonga chini Elizabeth kolai tabuda sungi thangka ai bano nugi man kan velai no YouTube kolo kan nukui man ben troll kaijak man teacher no bo khorok sini tirpani hini sini mung manjak singer ni tai gsamna kereng hini ro khorang khana tok hini sini mung manjak tai bo sini ti prasal lokolong ni bage kochuk pere mo sini jagi tongnai khorokcha chamung kereng Elizabeth kolai hini bo sini man to bo sini ti prasani chamung kereng hini sini man jagi tongo tai bio traditional dress chumui sini man jagi tongo ge tabuk to bo kobuni do phara be kaji thangka komando hodas be kaji thangka enge bo tabuk tam hini sini muri sini obo noro nailedi paya bro bono khoroksa ahai hini comment khaiman o comment tol tam hini reply no nailedi norokhe bhai ke khobar mankha ang sakpang je wansa pana jaisa pana busa hini sia kho ning da wansa ba ana thepawi tongkha kaiji ang ke ba oma hai ke bo reply mo fake ni thangka tawo ke bo wansa ba ka jagi thangka ini live bini icha sing sai mano hai pana bo khoroksa sini ti prasani samu kereng ni khorang khana tok hindu sinu manja ke bini YouTube hindi five bini fan following bo jotong no sini ti prasano bo oma hai ke kuchu kotorangi kunwaro bai kajagai thangi abo kisa matang hengo asu kotor bose kaham sana nango sinte prasang ne bagai bose ama hai ke thanga hongke tamo sanai tai on bagai bo tabuk sininte prasarok bai tabuk onek troll khajagi tongo asu sinimu enta ola mangka asuk bo tabo asu troll khajagi tongo bini samung chai ne bagai ebo bono bini asu video saman otola rok comment do check ne ka himang nugo unfollow khaidi unfollow unsubscribe khaidi ahai rok hinai nekto ti prasar bono sahaja yang basuka on by bini busuk tongmani tadi busungi thangka bini subscribe YouTube bini YouTube channel 38.3 ke tongman tabuk 2k ngi thangka obono asuk sajagi tongman hamdu tongmani bos buka sabai de kete tamo tong tong sia hai engka bota borok buka bai thangka tai hapsi nokori khai rebai kana hinke tin bai video asno bai bro o video no chaja ke like o chaja khai dai share ba khai di tai next video no rok bai tai cha mala finai